Feasgar math dhuibh. Tha mi an dòchas gu bheil latha math air a bhith agaibh, ach a-nis tha an t-àm ann a dhol dhan an leabaidh agus dèanamh deiseil airson cadal. Tha mise a' dol a leughadh leabhar beag snog dhuibh leis an t-ainm An t-Isean Glas. Uaireigin bha tunnag ann aig an robh seachd iseanan beaga. Bha sia dhiubh bog agus molach agus buidhe, agus chanadh iad "Quack". Bha an seachdamh isean gu math eadar-dhealaichte. Bha esan glas agus brodach le amhaich fhada, agus cha chanadh e càil ach "Honk". Chanadh na h-iseanan eile gun robh e grànda. A dh'aindeoin dè dhèanadh e, cha chluicheadh na h-iseanan còmhla ris. Chrathadh a mhàthair a ceann. "Quack. A bheil thu cinnteach gur ann leamsa a tha thu?" chanadh i. "Quack. 'S e tunnag annasach a th' annad." Aon latha, shnàmh iad gu lèir a-null a chèilidh air tunnagan a bh' air taobh thall na h-aibhne. Bha an t-isean glas mar a b' àbhaist leis fhèin às an dèidh. Thòisich na tunnagan mòra eile a' sèideadh ris agus ga bhìdeadh. "Gabh air falbh," ars iadsan. "Cha toil leinn thu, chan e tunnag cheart a th' annad." Ach cha b' urrainn don isean bheag bhochd càil a ràdh ach "Honk". An oidhche sin, agus na tunnagan eile nan cadal, shnàmh an t-isean glas air falbh agus chaidh e air falbh am measg cuilc aig oir an loch. "Honk. Chan eil duine gam iarraidh," ars esan. Thàinig seagh chat mun cuairt. "Meow. Dè an seòrsa isean a th' annadsa?" dh'fhaighnich e. "Isean tunnag. Honk," ars an t-isean glas. "Meow. Isean de sheòrsa annasach," ars an cat, agus e a' cuachail air falbh a lorg luchainn. Dh'fhàs an aimsir na b' fhuaire, ach dh'fhuirich an t-isean glas leis fhèin aig oir an loch. Aon latha brèagha, chunnaic e eòin àlainn gheala le amhaichean fada a' sgèith os a chionn. "Honk," dh'èigh e riutha, "càit a bheil sibh a' dol?" "Fada gu deas far a bheil e blàth," dh'èigh iad air ais. "Tiugainn còmhla rinn." Ghluais an t-isean glas air uachdar an uisge. "Fuirichibh rium," ars esan le "Honk", ach cha robh e deiseil airson sgèith fhathast, agus chùm na h-eòin gheala orra a' sgèith gu fada, fada air falbh. Cha b' fhada gus an tàinig an geamhradh. Thàinig an sneachd agus bha deigh air an loch. Cha robh màthair aig an isean ris an laigheadh e dlùth airson cumail blàth. "Honk," ars esan ris fhèin, "nach mi a tha truagh." An latha a bha seo dhùisg e, agus bha an sneachd agus an deigh air leaghadh, agus bha an saoghal gorm a-rithist. Dh'fhairich e làidir agus dh'fheuch e ri sgèith. Bha na sgiathan aige air fàs tron a' gheamhradh, agus dh'èirich e an àirde gu furasta fon an loch suas dha na speuran soilleir gorm. "Honk!" dh'èigh e leis an toileachas. "Honk, honk!" Sgèith e os cionn na talmhainn, a' leantainn na h-aibhne mòire air latha soilleir earraich. Aon latha, chunnaic e na h-iseanan àlainn geala a bha air sgèith gu deas aig toiseach a' gheamhraidh. Sgèith an t-isean glas sìos rin taobh air an uisge a bha a' deàlradh às a' ghrèin. "Honk!" ars na h-iseanan àlainn. "Halò! Nach snàmh thu còmhla rinn a-bhos an seo? Tha gu leòr ann ri ithe." Agus thum iad an amhaichean fada sìos dhan an uisge. "Honk! Cò, mise?" thuirt an t-isean glas. "Snàmh còmhla ribhse? Ach chan eil annamsa ach isean tunnag grànda. Chan eil duine gam iarraidh." Rinn na h-eòin gheala gu lèir gàire. "Chan eil thu grànda, agus chan e isean tunnag a th' annad a bharrachd," thuirt iad. "'S e th' annad eala, dìreach mar sinne. Coimhead riut fhèin anns an uisge agus chì thu. Choimhead an t-isean glas sìos dhan uisge agus chunnaic e Alas fhèin an sin. Bha na h-itean aige a-nis deàrrsach geal gu lèir. Bha amhach fhada air agus gob de dhath an òir le dubh air a bhun agus air a bhàrr. 'S e eala a bh' ann, dìreach mar a bha san fheadhainn eile. Leig e honk gu dòigheil, cha robh diofar leis a-nis nach b' urrainn dha quack a dhèanamh. Chruinnich na h-ealaichean timcheall air. "Fàilte ort," ars iadsan. Agus mar sin, sgèith an t-isean tunnaig, a bha a-nis air fàs na shealbh-bhòidhich, air falbh còmhla ri na h-ealaichean eile tarsainn air an uisge ghorm, agus bha i dòigheil gu bràth tuilleadh. Honk, honk.